Si attende Guarda allora cos'è questa? E' la palla griglia Questa? E' la gondella per fare il cuore A forma di cuore, brava! Somma il cuore E' questo? E' l'ombro piccolo, tanto verde Bene, ma che brava questa? E' la pallina rossa E' la stellina Questa? E' l'alizzo E' questa qua? E' la stellina, oh non l'avevo neanche vista io Che bella E' la stella un'altra Un'altra qua E' la stella gialla Qua Qua Ma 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 qua Dove è la stella gialla? Qua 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 Grazie a tutti.